Saya Rani Daniswari Bagia, biasa dipanggil Gék Rani. Saat ini saya bersekolah di SMP Negeri 3 Denpasar, kelas 8. Saya memiliki hobi menyanyi dan sudah mulai belajar menyanyi sejak saya berusia 7 tahun. Selama ini saya sering ikut lomba menyanyi dari berbagai ajang lomba, baik lokal maupun nasional dan internasional. Dari ajang lomba tersebut, saya banyak memenangi lomba dan memperoleh penghargaan. Dan sekarang saya mengikuti Gending Rare hingga kini masuk sebagai grand finalis berkat dukungan keluarga, teman-teman, dan guru di sekolah. Harapan saya, semoga saya semakin semangat mengikuti lomba-lomba dan berlatih, dan semakin semangat berkarir untuk mengikuti lomba-lomba nasional dan internasional lainnya. Bagaimana titiangé tan sida kawilangen, yéning sampun biang, yéning sampun biang setata nyarengin titiang. Pemirsa Bali TV, saksikan saya, Gék Rani, malam ini di Grand Final Bali TV Gending Rare 2022. Biang saya. Matur suksma banget antuk tresnan tulus biang kapining titiang. Ten wénten sané mrasidayang anggén titiang ngwales tresnan asih biang kapining déwék titiang. Dumugi Ida Sang Hyang Widi Wasa setata ngicénin biang karahayuan. Bagaimana titiangé tan sida kawilangen, yéning sampun biang setata nyarengin titiang, mlajah sastra agama bekel idupé, ngantos kalih titiang numadi suksma atur titiangé ring Sang Hyang Parama Kawi, suéca manuntun ring kauripan titiang, ngicén karahayuan sekala niskala, nirmala jagat sakadi mangkin. Titiang idup ring mercapada, mangda prasida.